strony Ola Maciejczyk z firmy Hightech. Witam Was w serii Zdrowy Kręgosłup. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać ćwiczenie stabilizujące mięśnie brzucha, mięśnie grzbietu, mięśnie ramion, czyli tak naprawdę całe nasze ciało, najważniejsze mięśnie posturalne, które utrzymują naszą sylwetkę w ryzach w odpowiednim położeniu. Będzie nam potrzebna do tego piłka i bardzo mocne skupienie, ponieważ ćwiczenie, które będziemy robić, będzie wymagało bardzo mocnego skupienia się na równowadze. W takim razie zaczynamy. Wchodzimy sobie na piłkę, ustawiając ręce przed sobą. Piłkę staramy się ułożyć pod naszymi stopami. Pod naszymi podudziami. Zatrzymujemy pozycję deski, napinamy mocno całe ciało. Teraz jednym ruchem przyciągamy kolana do łokci, zbliżając je jak najbliżej tułowia i z wydechem prostujemy, wracając do pozycji deski. Wdech nosem i wydech ustami. Jeżeli czujecie, że to ćwiczenie jest dla Was łatwe, możecie spróbować przyciągnąć piłkę prostymi nogami, wypiąć pośladki mocno w górę i wrócić do pozycji deski. Po skończonej serii ostrożnie schodzimy z piłki, żeby z niej nie spaść i nie nabawić się kontuzji. Chciałabym, żebyście zrobili 15 powtórzeń tego ćwiczenia. Oczywiście połączyli to z innymi ćwiczeniami z naszej serii. Żeby zobaczyć te inne ćwiczenia, wystarczy, że wejdziecie na nasz kanał, zasubskrybujecie go i widzimy się w kolejnych treningach.